Yesu ashimwe cane. Ndabaramukije amahoro y'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ahabwe icubahiro, umukunzi wacu mwiza. Haleluya, amen. Ijambo ry'Imana riravuga: "Wibuke Yesu." Nanje ndagutumiye wibuke Yesu umunyankomezi. Amen. Anyerura mbabaye, ankiza amagorwa, mukorera amaganya yanje yose, n'uw'igikundiro cinshi yakanyenyenye, niwaruta inshuti zose zo mw'isi. Tumushimire Yesu, arahambaye mu rukundo, mu bugiraneza bwiwe. Tumushimire uko kugira neza kwiwe. Nagira dusangire amajambo y'Imana kino gitondo adufasha. Mbanze gatoya ababaze kandi twibukanye: ninde yigeze kubona umwana yambaye akabutura élastique yaheze ubushobozi bwayo, ingene urya mwana aba afise ukuboko kumwe kudakora neza, kuba kuriko kuragira iki? Kuba guseguye ibutura, sivyo? Élastique yaheze, yaraheze inguvu, canke yambaye agahuzu ko munsi k'akabutura kahezemwo inguvu. Uciye ubona rero ingene agenda aseguye. Hanyuma bijya bintu biragorana mu by'ukuri, kandi birateshanya umwanya. Nibyo, sibyo? Birateshanya umwanya, kandi ukuboko kwiwe ari gukoresha ibindi bintu, guca kumara umwanya guseguye. Agize ngo agira akora ibintu by'ingufu nk'ukwirukanka, asanga abandi bategerezwa kumucako kubera arafise ingufu aguma ashize kuri ka kandi kahezemwo ingufu. Munsi nagira dusangire ijambo rivuga ngo: "Ntadendebukirwa, ntaho aruha." Ntadendebukirwa, ntaho aruha. Inde? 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 Mana ishimwe. Turaza kubiraba mu majambo y'Imana ubwaguke. Mbega kudendebukirwa vyo bivahe? Kudendebukirwa vyo ni biki? Twitije karya ka élastique, muraza gusanga muriko muravyumva cane. Yesu adufashe cane. Dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya, igice cawo ca 40, umurongo wa 28. Haravuga ngo: "Ntiwari bwabimenye? Nturavyumva? Uhoraho n'Imana ihoraho, umuremyi w'impera z'isi, ntadendebukirwa, ntaho aruha, ubwenge bwiwe ntibuserangurika." Imana ishimwe cane, haleluya. Iri jambo ry'Imana riko rivuga ku bukuru bw'Imana, riko rivuga ku bushobozi bw'Imana, riko rivuga ku Mana, uko Imana iri. Biraryoshe iyo uriko urasoma Bibiliya, ushaka kumenya ngo Imana ni iki, ushaka kumenya ngo mbega uburanga bw'Imana ni ubuhe. Rero mu buranga bw'Imana twerekwa na Bibiliya harimwo aka karanga kuko Imana ntidendebukirwa, Imana ntiruha, Imana ntinanirwa, Imana nticobogora, Imana ihorana ububasha ibihe byose. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Dusome mu ayandi majambo yo kudufasha kugira ngo tubandanye kwishura kuri iki kibazo kivuga ngo: "Uwo ninde atadendebukirwa?" Ubu bwa mbere turavuga ngo ni Imana uhoraho. Haleluya. Imana ihoraho, Imana uhoraho, ntaruha, ntadendebukirwa. Imana ishimwe cyane. Turasoma muri Zaburi 121, murongo wa 4. Zaburi 121, umurongo wa 4. Haravuga ngo: "Mbere uzigama Abisirayeli ntazohunyiza kandi ntazosinzira." Mana ihabwe icubahiro cyane, haleluya. Ntaza kukuzigama kugera aho bimugora, agatiro kakamutera, ntibiza kumuruhisha. Uzigama Abisirayeli ntasinzira, ntahunyiza, haleluya. Ntanahunyiza, ntasinzira, ntanahunyiza, ahorana umwete, ahorana inkomezi. Imana iterwa icubahiro cayo, amen. Turasoma irindi jambo aha muri Yakobo 1, igice ca 17. Sinzi ingene bavuga ngo nzamamaza intsinzi yiwe, nzavuga ugukomera kwe, aleluya. Sinzahwema kubibwira abazankomokaho. Yesu ni intwari mu ntambara, ntajya ananirwa, arakomeye, haleluya. Nzamamaza intsinzi ya Yesu, nzavuga gukomera kwe, sinzahwema kubibwira abazankomokaho. Yesu ni intwari mu ntambara, ntajya ananirwa, arakomeye. Ibiteye ubwoba cya nijoro, igiteye ubwoba cya nijoro ntikizantera ubwoba. Yarafashe maze amindura ibirimi by'umuriro. Ubu muri ubu ugenda atwika ndasenya, mu izina rya Yesu ndakomeye, amen. 17: gutanga kose kwiza n'ingabire yose itunganye rwose biva mu ijuru, byururuka biva kuri Se w'imico, adashobora guhinduka cyangwa kugira igitutu gitewe no guhindagurika, haleluya. Igitutu ni iki? Igitutu ni umuco mwo kimwe udakwiye cyangwa naho uri kuragabanuka. Igitutu kiva ku muco udakwiye cyangwa naho uriko uragabanuka. Imana rero ntigira igitutu gitewe no guhindagurika. Imana ihora mu muco wuzuye, mu yandi majambo mu nkomezi zuzuye, haleluya. Nta gitutu igira, ntigira ubwana, ntigira n'ubusaza, ntigira umuco utarakwira, ntigira n'umuco wagabanutse. Imana ihorana umuco ukwiye, yamana inkomezi zuzuye, ntigira ububebe, ntigira n'ubusaza. Ihabwa icubahiro cyane, amen. Mu gitondo igitutu cyawe kirafise iyo kiva niyo cerekeza, ku mugoroba kirafise iyo kiva niyo cerekeza, ariko izuba riguhanze mu ruhorihori, riguhangaye neza mu ruhorihori, rigeze hagati na hagati, aho rigeze umuco, aho rigeza ububasha, nta gitutu ugira, aleluya. Imana yacu ntigira igitutu kivanye no guhindagurika. Uko bigenda kose yamana inkomezi zuzuye, aho bica hose yamana inkomezi zuzuye, bikomeye canke vyoroshe yamana inkomezi zuzuye, bwije canke bukeye yamana inkomezi zuzuye. Dufise Imana ihambaye cane, ihabwe icubahiro, haleluya. Uwa kabiri atadendebukirwa n'umuntu yizigira Uhoraho, amen. Ntadendebukirwa, ntaho aruha. Uhoraho ntadendebukirwa, ntaho aruha, ariko kandi ibyo ari arafise abandi yabigabiye, amen.